Rileggiamo nuovamente le formazioni. No tirarle via dal comercio, la gometa. Bravo! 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 Dai che te la... Salta, salta! Vai! Subito là, giro. Un'altra volta.